Mae rhaid ni sôn am Bill Road. Ie, wrth gwrs fe rhaid. Newn ni ddechrau gyda ti, Huw, lluniau neis. Lluniau neis fan'na. Huw, ti'n cefnogi Man U, wnaethon nhw golli ddoi ydy'r Bencampwriaeth ar ben? Na, sa'n credu. Mae rhaid i Chelsea mynd i ffwrdd i Spurs, i ffwrdd i Lerpwl. 3 point. So, ie, dwi'n credu bod wedi gorffen to. Dwi'n credu bod United nôl mewn iddo. Mi oedd ddoi yn gêm enfawr yn dod. Ie, ond, os oes pobl dy baneri ddim yn gallu codi nhw ar yr adeg iawn. O! Ie? Oedd Gold Drogba ddim yn... Fel Pipo yn Zagi, byw offside. Na fe? Reit, colli Rooney ta? Ie, wy'n credu bod ni. Dy Berbatov ddim yn Wayne Rooney. Wel, dy Berbatov ddim yn Huw Rhys ar hyn o bryd. Dwi eisiau gêm ar hyn o bryd. Gêm di gêm yn lle Berbatov. Fi'n credu fydd angen ar hyn o. Dwi eisiau gweld Mae'r a Jwff waren erbyn Bayern Munich. Dyna Mae'r ydi dechrau? Ie, wy'n credu. Ond wy'n credu neith Alex Ferguson taflu Mae'r mewn iddo nawr. Ti di siarad Alex? Ie, ges i text bwr yma. Ie? Nath i weid bod ni'n taflu mewn nawr am gweddill y season. Oedd y droi'n mynd i gysewt i ti fyd. O! Mae nhw'n gystadleuol, reit te. Al, nes ti weld gêm ddoi? Do. Be ddigwyddodd? Wel, ie, o'n i fel un drwy'r ethaf, achos o'n i wedi ennill, so mae rhaid i fi... Black armband. Do, di wedi dynnu yn anffodus. Felly, fi'n falch. Na, yn anffodus wnaethon ni golli, dim yn credu ni o'n i'n... Mae colli wastad yn anodd, ond colli munud ola, mae fe'n fwy anodd i dderbyn. Yn wedi ro'n ni colli cyfle enfawr dy Shefki Cwci munud cyn ni. Ond sa'n ni'n goffo colli un gêm erbyn Caerdydd, well ni colli'r gêm ddoi yn y gêm ail gyfle, achos ni'n meddwl bod ni'n mynd i cwrdd yn gilydd yn y gêm ail gyfle, a well ni colli'r gêm ddoi yn y colli'r gêm na. Dim yn ffordd chi chwarae. Dwi'n jyst yn gobeithio Blackpool yn wath na ni yn y gyd, fi'n goffo gobeithio. Oedd yn edrych yna am Pêl-droi Cymru, ddo? Gret. Oedd yr wyrgylch yn gret. Fi wedi colli'n llais braidd. Achos do. O'n i na, ie. A hyn bryd i chi, yn llenwi wedi bod dros 12 mlynedd, so, t'mod... T'mod, i fod yn deg, efe? Ond, yn y 12 mlynedd na, reit yn y canol, nid ni ddim chwarae chi, achos o'n i'n uwch ben i chi. Ond, ie, llawn charae, dyna ni. Ie, licor lluniau na, gewch chi gopi o'r lluniau na. O, brilliant, Ar sgô hefyd, gred. Ni'n wario Championship Manager, neith hwnna edrych yn gret. Neith hwnna rili edrych yn dda ar y cyfriad i fi. Reit, actio nawr. Ti di actio gyda Hannah Daniel? Neu ti'n mynd i actio gyda Hannah Daniel? Dwi'n mynd i, dwi'n gweithio dau, ni'n dechrau mewn wythnos, neu'n cyfres newydd o'r enw Gwaith Cartref am ysgolion. Right, sef rhywbeth i wneud gyda Caerdydd? Fath o spin-off o Caerdydd, mae cwpl o cymeriadau yn dod draw o Caerdydd, athrawon. A chi'n actio athrawon am arfer corff, chi? Na, Hannah yw ymarfer corff, dwi'n neud deiraddiaeth. Ti'n mynd i bod gyda deiraddiaeth, ond... Tyfu'r barf, cardigan. Iawn, ti yn y zon. Bach o sweat patches. Iawn. Ti yn y zon. Siaced gyda lled. Oce, rhaid, ti yn y zon. Chi diac? O fi yw yn yr ysgol gyda'n gilydd, joc am un o'r athrawon. Rhaid te. Chi di actio gyda'ch gilydd? Na, mewn adfert, mewn hysbyseb ni wedi. Ydych chi ddim sôn am hwnna pan wnaethon ni sôn am hysbyseb yna gyda? Na, oedd y bachgen yn barod yn yma. Hysbyseb Six Nations, pryd oedd e? 2 mlynedd yn ôl? Yn ôl, fi'n credu. Ie, pwt bach nes i wneud yno fe, ond... Tro diwethaf nathon ni Grand Slam, so pob amser fi a Pugh di, Neud hysbyseb am nhw. Maen nhw di ennill. Mysych chi'n ôl blwyddyn nesaf te? Dwi'n gweud i byd, ond... Fi'n meddwl sa'ch chi'n neud double act. Da, o ran, dim o ran actio, falle canu, cyflwyno. O ran cyflwyno, fi'n meddwl sa'ch chi'n gallu neud fel fatha ant yn dec. Cymraeg yma, felly dyna... Wow! Ala human! Hawi! Hwna'n gret, adran graffeg, da iawn. Da iawn adran graffeg. Felly, dyna chi fel ant yn dec. So chi'n gallu cyflwyno gyda'ch gilydd? So ti'n gallu cyflwyno fyw? Na, dim fi. Os fi gallu gael rhyw operation i gael hwnna. O'n i'n meddwl falle gyrfa cerddorol falle fyd, felly wnaethon ni sôn yn gynharach am Jedward. Dyma Huw Pugh. Ei, ti'n edrych fel un o'r rai o Jedward? Huw Pugh, ti'n edrych yn gas ar y Pugh hwnna. Ie. Yn disgwyl fel y Pet Shop Boys, neu? Felly, ti'n fan o Jedward, yn dweud? Ie, dwi'n lecon nhw. Felly, Ghostbusters. dyna ni Jedward. Felly, diolch yn fawr iawn. Aled Huw!